«Айкай» театрлы 30 ар. Юбилей концерт азьын берпуметӥ дасяськонъёс мыно. 30 ар куспын ансамбль пыртӥ трос гинэ нимо-дано артистъёс потӥзы. Нош кыкез пӧлысьтызы туннэ но сцена вылын. Со Светлана Смагина но Геннадий Кузнецов. Ужан кутскимы, первой номырмы но ӧй вал, дэремъёсмы но ӧй вал, айшетъёсмы но, номырмы ӧй вал. И гуртъёсы ветлыса, асьмелэсь песяйёсмылэсь, песятайёсмылэсь, мар, сандыкысьтызы поттаса, ваньзэ озьы поттэм, нафталинэн, даже нафталинэн. Соос ай зын, со, али но марым кылемын на ай со. Нош туннэ «Айкайлэн» котькуд бадӟым концертаз одно ик ӵыж-выль костюмъёс. Таяз радэ но озьы ик. Солы нимысьтыз саклык висъя ансамбльлэн кивалтӥсез Пётр Данилов. Со ачиз ик малпа но соосты. Вань сыӵе вашкала туспуктэм, Дэри ёросысь удмурт кышномуртъёс пумитало быдӟым князез, вашкала туспуктэм вань. Кыӵе ӝужытэсь айшонъёсын, кузь дэремъёсын, яркытэсь айшетъёсын. Со шоры учкыса, выль малпан кылдӥз. Чузъяське Дэри ёросысь крезь юмшан гур. Диана Александрова ӵапак выль костюмен. Та айшонэз мон дӥсясько ке, мынам вань учконэ, вань лулпушы воштӥське кадь. Кыӵе ке но данъяськон, оло, кыӵе сюлме каръяське. Тэтчаса соин уд ветлы. Рос-прос, лэй-лэй, визыл-визыл гинэ ветлоно. Озьы визыл-визыл айшонъёсын выль номерен сцена вылтӥ поръялозы вань нылъёс. Юбилей концертын озьы ик чузъяськозы «Айкайлэн» зарни шыкысысьтыз кырӟанъёс, гуръёс. 30 ар куспын соос сокем калык пӧлы пыӵамын. Соин но, дыр, туннэ «Айкаез» нокыӵе мукет коллективен уд сура. «Айкайлэн» кырӟамзылэн вань ас манерез, эктэмзылэн вань ас лёгиськемез, шуод-а, мар-а. Со сцена вылэ потэ ке, мукет дӥсен ке но, шуом, соку ик тодмо, та «Айкай». «Айкайлэн» оркестрлэн шудэмезлэн вань аслаз тупатэм куараез. «Айкайёс» шумпото, выльысь учкисенызы синмысь синме пумиськозы шуыса. Пандемия сэрен мӧзмыса но вуттӥзы ог-огзылэсь. Тулысысь сӥзьыллы выжтэм концертсы та нуналъёсы ортчоз. Нош концертсы бере «Айкайёс» сюрес вылэ потозы. Москваын Россиысь тужгес усто коллективъёс, калык лулчеберет удысысь кизилиос бадӟым телевизионной концертэ пыриськозы. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс».